Mag-involve. Mag-involve kayu keng community. Siguru fulfillment para kaku, e ku panamdaman ing pagal. Anya mag-region chairman ku, ing international, inaward na kung as outstanding region chairman of the year. Magandang araw. In celebration pa rin po ng Women's Month, kasama po natin ang first ever female lady vice mayor ng Bayan ng Mexico. We have Honorable Sai Lucero. Magandang araw po sa inyo lahat, lalo na yung mga kababaihan dyan. Magandang araw po sa inyo lahat. Vice, ikwento yu pin pu kekami nung makananu mig-start ing life mu as a public servant. Malati kami pa, me-expose na kami talaga keng makanyan. Itang balu mu, itang migising kang neng abak, kababa mu keng kekayung bale nang karakal a tau. Nung makananu pu, i tatang ku kasi dati yang vice mayor. Akakit ku nung makananu ya ka-sincere o kung makananu ya sasaup kareng tau. Megiyaring kapitan, yang ABC president kanita, at megiyaring board member ng third district na ning Pampanga. Makananu ing dynamics yu kanta keng bale, Vice, nang ing tatang mu vice mayor ya? Kanita ne, mete ya kasi ima ku, vice mayor ya pa rin tatang ku e. So, 1993, mate ima ku. E ku pa aintindian, kasi malati, anak kami pa ne. Pero ing tatang ku, itang kasaup na kareng tau, patuloy pa rin e. Ikami, yaku kanitang runner na e. O, nak, ku na meni, nak, makanyan, makanyan. Vice, kasi ika number one councilor, 2022. And then, out of destiny siguro, ika ing meging kauna-unahang babaeng vice mayor king Bayan ng Mexico. Take us into that experience. Nanung pakiramdam nang sinabi dang ika ning vice mayor? Mixed emotion, James. Itang, atyu itang takot. Itang, agyu ku ba? Itang makanita ne. Pero, siyempre, uling mangibabaw pa rin keka. Itang sinabi ku pin keka na maging matapang at balu ku naman strong ing personality ku. Uling sigurung keng delanan mi, maranun kaming meulila, ne? Talagang ita ing, balamu ing driving force ku para talaga kay masaya, uling makasaup ka, to ne? Itang tatakut, pero mas sikan pa itang kekang tapang, itang kekang paninindigan, a-overpower mu itang takut. Ita. At atin ya bang pinayu i Vice Mayor Philip keka na up to now, a-apply mu? Awa naman. I tatang ku kasi, ikit ku nung makananu ya ka-sincere ne. Parati na sasabian kaku, ngeni ku pa talaga aintindian na. Patse sinabi da, anak na kang Philip Siron, ana. Pakilala ku, ana. Basta nang gawan mu, itang ustu, itang makakayap kareng tau. Minsan, kailangan tayang ilele ing sarili tamu para kareng kapakanan da reng dakal, anang makanyan. Ita ing sinabi nang tatang ku. Ana, anggang ngeni, anggang ngeni dadalan ku ita. Anggang ngeni, talagang atyu ku keng pusu ku ita. Vice, nung binabanggit niyo po na magobra po i Vice Mayor Philip, bantang a-sustain ing family. So, nang milyari po itang insidente, makananu ing I tatang ku kasi, uling kanita medyu e masanting ing peace and order keng Mexico ne, di ba? So, i tatang ku metung ya pu kareng talagang migkay keng peace and order keng Mexico. Kasi that time, iya pung commander-in-chief keng buung ICHDF na ning Mexico. Ing ICHDF, balamu, multiplying force la, Integrated Civilian Home Defense Force, ana, na bang kanita, ing insurgency keng Mexico ne, iyang kakaita kanta. I tatang ku talaga, ikit ku, anggang pang anam kami mikakapatad, ne? Ita, multitasker ne, ne? Anam kami mikakapatad, pero a-sustain na rin. Uling magobra ya talaga. Aliwa mu ing keng munisipyu, pero magobra ya talaga keng Clark, ne? Uling apat kaming college, adwa kaming high school, na kailangan na kaming itaguyud. Dahil sabi na kekami, ita mu ing pwede nang pamana kekami ing pamag-aral. Vice, milyari nganyan, 16 years old ka. Nung akasabi mi ing 16 years old Sitsion, during those moment, nanung sabian mu kanita? Maswerte ya. Siguru itang time a ita nyang 16 years old, e na pa intindian, ne? E na pa intindian nung nanu malyari. But ngeni, aintindian mu na na gawa na ka palang maging mas matatag ning Apung Ginu, mas strong ing personality mu. Kasi nung sigurung atyu la pa ring pengari mi, sana siyempre pangarapan mi atyu la pa ring pengari mi. Pero nung atyu la pa, siyempre makadepende ke karela. E ku siguru maging strong kalupa nang ngeni. Na kanita ya ku aintindian. Nya maswerte ya kasi pepadagul da lang mayap, pepadagul da lang ating takut keng Apung Ginu, at pepadagul da lang kailangan na ali ka mu talaga, atin ka talagang responsibilidad keng kekang community na kailangan mung isopan deng kekang, keng Keng journey yu pu ngeni kasi, you are in a one-on-one, ne, fight. At talakad me ing bandera da reng babai. Sa tingin yu pu, on this journey, kayabe ye i Vice Mayor Philip, do you think he's very proud of Vice Mayor Sitsion? Palage ku naman proud ya i tatang ku ne. Aliwa mu i tatang ku pati ima ku. Kasi ing journey ngeni ne, anggang pang single ku, dakal talagang susuporta. Dakal pamilyang susuporta. Balamu merakal ku pa pamilya, ne? Kay ausan da ku, e ku man makaing kakilala. Itang support, babie da kaku, ne? Palage ku, all throughout na ning journey ku, magumpisa nyang magkapitan ku, ga-guide da ku di ima ku, ga-guide da ku di tatang ku. Kasi panamdaman ku naman ita. At basta nung nanu itang pengaral da kekami, isinasabuhay namin. Yung makanita na proud la kekami kasi e kami meging abusado o e kami meging problema na ning kekatamung komunidad o makananu. But megi ke pang, mig-contribute ke pang dakal keng community. Message yu kareng egana-ganang viewers tamu na babai. Basta, nung nanu itang dream da, nung bisa la talagang kalupa nang mag-vice mayor someday, e la tatakut, ne? I-guide na ka ning Apung Ginu keng day-to-day journey mu. I-guide na ka. Basta, e tamu kakalingwan, mamaus kaya, pag-guide keng Apung Ginu. Na, ing balang challenges, take one day at a time, ne? Ing balang challenges, dadalanan tamu. A-overcome tamu nganyan. Nanu ka-fulfilling. Lumual tamu minsan keng kekatamung comfort zone. Banta akit tamu, apin talaga ing bie, apin talaga ing life ita.